Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin a tlang thiang ah a rak ra khomi ZBC fanu fapa vialte nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Hika a rak ra kho loin online in aa pummi vialte zong nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Minung nih cun saduh kan thah nain nawl a ngeitu cu Pathian a si caah kan saduhthah cu nihin ni tiang hi a tling kho lo. Sihmanhsehlaw online in cat lo tein kan pale nih program in kan suaipiak i nihin ni tiang dong lo tein Bawipa kan thangṭhat khawh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hramthawk kan caan hramthawk a tlin cang caah kan pumh hram kan rak thawk hna lai. Pumh hruaitu hi a caan rerem lo ruang le pakhatkhat a um ruangah nihin hi bulletin ning in rak si loin keimah ka rak dialnak a si. Zei si paoh ah Bawipa khuakhan si ko caah lunglawmhnak tampi kan nei. Pumh hruaitu cu keimah ka rak si lai i hramthawk thlacam kha pumh hruaitu keimah nih ka rak cam te lai. Hramthawk hla 180, no 180 kan rak hrawm hna lai. Thawngthenhnak a rak si lai. Cawva peknak, cawca thlacam, Reverend Tabik Lian, solo, Christina Sui Thapal, zapi thlacam, Reverend Peter D. Thangan, Thawngṭha chim Reverend Thla Or Bawi Hrin, thluachuah peknak thawngṭha chimtu a rak si te lai. Nihin ah Pathian kan thangṭhatnak ah an kan hruaitu dingah Bible ca ka rak rel lai. Salm a ngan 90 relnak pakhat in pathum tiang ka rak rel lai. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak cungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huppengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chungin him tein a huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak a khatmi kan biakmi kan Pathian ka Pa a mator bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa nihin ni zong nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan pek caah na min kan thangṭhat i ka lawm. Bawipa nihin ni ah Bawipa kannih na fale nih kan na thangṭhatnak hi rak kan cohlang law rak kan thluachuah ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni ah online in a rak pummi khuaza ram kip ah a ummi vialte ZBC Khrihfabu si usih online in an kan hrawmhmi vialte cungah na thluachuah tlung ko seh. Nihin ah nangmah na la thiang in siseh, Bawipa na biathiang relnak an siseh, na thawngṭha an siseh, Bawipa nangmah kan thangṭhatnak hi kan nunnak ah pakhat cio a ṭha thlaici bang khohter law nangmah lei ah kan pehtlaihnak le nangmah kan theihnak le nangmah ah fek tein kan dirnak a canter ko. Ka Pa, na min kan thangṭhat i ka lawm. Nangmah kan kan thangṭhatnak a hramthok in a lai in dongh tiang na Thiang Thlarau in rak kan telpi law rak kan umpi ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte kan pumh a hramthok in a lai in dongh tiang nangmah sinah kan chanh. Thihnak nih a tei lomi na fa Bawi Jesuh Khrih min pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Khrihfa ralkap kal u timi. Khrihfa ralkap mi hna donak ah kal u. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Jesuh kan siangpahrang hmai ah a kan sak. Raldo zuam a kalmi Jesuh kha zoh u. Khrihfa ralkap mi hna raldonak a kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Jesuh min an thei ah rul hreumi an tli. Khrihfa ralkap mi nih teinak hmu sih. Aunak thawng nan thei in rul hreu pennak rawk. U le nau au len u lawmhnak in thangṭhat. Khrihfa ralkap mi hna raldonak a kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Ralkap rian an ṭuan bang Khrihfabu an tuah. Hmailei mi thiang ke le kannih kan zul hna. Kannih ṭhen loin kawp pumkhat te kan si. Dawtnak, zumhnak, bochannak kan lungtak a si. Khrihfa ralkap mi hna raldonak a kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Vawlei mi lian pennak a rawk len nain Bawi Jesuh pennak kha zungzal a hmun ko. Rulhreu puar pennak kha teinak an hmu lo. Jesuh bia a kan kam, amah bia a hmun. Khrihfa ralkap mi hna raldonak a kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Vawlei mi vialte hna lut Khrihfabu ah nan teinak hla saknak nannih zong sa u. Rel cawk lo chan lakah van le vawlei mi thangṭhat le upatnak Jesuh pe u sih. Khrihfa ralkap mi hna raldonak a kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin a voi 20 le voi hnihnak tiah hin a vun tam ngai cang. Online i pumhnak caan kan hman khawh ṭhan caah caanṭha kan petu Pathian hmasabik ah min kan thangṭhat. Hi Khrihfabu hna nan umnak cio ah nan dam cio lai tiah zumhnak kan ngei. A dam lomi zong damnak nan hmuh tuan khawh nakhnga thla kan cam ti zong kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. Pakhatnak ah lawmnak bia vun chim ta ka duhmi cu treasurer hna siseh, mino hna si hna seh, cun inncung lei, IT lei kan nau le vialte nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Treasurer hi nikhat hman ba lo tein i pumh ṭung loin a hnulei ah rianṭuan pengmi an si. Covid a si in nihin ni tiang rian a kan ṭuanpiaktu treasurer siseh, Khrihfa upa ṭuanvo a rak ngeimi nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Zarhteni zan hladawh a kan sakpiak pengmi mino kan mino hna nan dihlak cung zongah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Cu vialte tlamtlin khawhnak ding caah ṭuanvo a ngeimi IT le kan nau le nan dihlak cung zongah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha nan cungah lawmnak bia vun chim ta ka duhmi si. Cun Kawlram lei ummi kan miphun hawi, Chin miphun hawi vialte si hna seh, kan chawlawh kan rualchan nihin hi tanghra sung on a langh ni si. Tanghra sung on hi mi nih kan sunsak ngaimi si Kawlram lei ahcun a ongmi tampi kan in theih hna caah lawmnak hika hin nan kut kan in tlaih hna i kan in lawmpi hna ti zong kha vun chim ta ka duh. A hleikhun in vuangtu in kan nau pakhat le cun Aibur kan nau pakhat zong kan naunu pakhat zong 5D an kan hmuhpiak ti thawngpang kan theih i kan i lawm taktak. Pakhat cu vun ka theih fian deuhmi pakhat vun chim ko ning law Reverend Zathang ZPBA GS fanu zong kha na fanu kha 5D rak hmuh caah kha hin kan i lawmpi ve ti zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Nihin ni tiang thawngpang kan thei khawhmi ah Bawipa tlang khi kan thei kho tuk rih lo nain khatalei Zophei Hlamphei va in pinlei kam popo khi cu minung 93 hrawng an ong tiah thawngpang kan thei i a zapi tein tuhi 200 hrawng cu thawngpang kan thei men lai. Kan i lawm tuk. A hleikhun in hripi nan cungah kan i lawm. 33 nih nan kan on piak ti kan thei i hihi pakhatnak nan si men lai a khua in cun ti zong kha vun chim ta ka duh. Cucu ka lawm kan i lawmnak siseh law kan nau le vialte college ṭha tein nan dah kai khawh dih nak hnga thla kan in campiak hna rak i zuam cio u. Hika hmun zong in Kawlram lei ummi kan i lawmhnak hi rak ngai ve te u ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Khakha kan i lawmhnak siseh law thong chinchiah ding lei ah kan vun kal hna lai i kan pastor te nih bulletin Viber ah an kan thlah piak peng nan rak rel nan rak bih cio ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Thawhlawm a chuakmi tete zong hmaan tein bulletin kan i pumkel bulletin tuah tein an kan tuah pek peng ko kan tuah peng ko Viber ah thlah peng a si ko i nan rak zoh ko lai tiah ruahchannak kan ngei i cu chung i a hnulei i aa ṭialmi te thawngthanhnak te kha vun fianter bang ka duh. Pastor te zong nih an fianter ko lai nain hika a hnulei aa ṭialmi bulletin ah khan a biapi deuhmi rak than cangmi kan umnak hmun cio in Baibal carel ṭinak kha kan thawk ṭhan hna lai tiah ti si khakha Johan dal 20 le dal khat in thawk ding si ti kha si. Nan umnak hmun cio in nan i manh caan poah ah zarkhat chung paohpaoh ah nikhat zarkhat chungah nan duhnak caan poah ah khan kha dal kha nan rel ahcun za ko ti duhnak si ko lai tiah ka ruah. Khi mak kha rak pe hram hna usih ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Cu khawh cun palinak hnulei thawngthanhnak i aa ṭialmi ah khan cun August thla zarh thumnak cu thla ni 17 si. Zarh August thla zarh thumnak in CE Director tel in pastor te pathum inn kip ah kan in leng hna lai tiah a ṭial an kan ti. Khakha zing suimilam 11 in zan 8 tiang kha karlak poah khan kan van hnawh te lai. Kha khan ṭuanvo ngeitu an i bulletin ah khan nan rak rel ciami si ko nain vun than ṭhan ka duhmi cu a pakhatnak ah Senior Pastor Reverend Dr. Peter Darkham Thang Ngan kha Meridian in biakinn lei kam paoh Foinak chim ahcun Zion sang ti si ko. Meridian in biakinn lei kam paoh kha amah a vak te lai. Reverend Ṭha Bik Lian kha Meridian le US 31 karlak a thlurpi in Meridian a thlurpi inn si lai. US 31 zong cu ṭhiamṭhiam kha karlak i ummi inn paoh kha Reverend Ṭha Bik Lian rak ra te lai. Saya David Van Ceu Lian kha US 31 in Bradford tel, Green Tree tel, Stop 11 in vun kal ahcun McFarland timi kha kha karlak paohpaoh kha si te lai. McFarland in San Francis leikam paohpaoh khi Reverend Ngun Kham a si te lai i thla ni 17 zarh lei khin an rak thawk te lai. Timcia tein rak dong te hna u ti zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Thawngpang Khrihfabu chung thawngpang thanh ding a um tuk lem lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan Khrihfabu chung zongah COVID tete a ngeimi kan um pah timi thawngpang kan theih i cu zong cu nan dam tuan khawh nakhnga Khrihfabu hna thlacam i bawm cio hna usih ti zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Thawngpang herhmi thanh ding tete um ahcun Viber zong in thanh ṭhan khawh kan i zuam lai. Nan cung a lawmnak tampi kan ngei. Kan rak kenmi kan chaw caah thlacam hna usih. Bawipa, nangmah nih na kan dawt i zarhkhat chung kan tlonlennak ah lam na kan hruai. Damnak, lawmhnak, thluachuahnak rel cawk lo he Bawipa kan nun na thuamh i nihin ni caan zong ah hin hi bantukin online nangmah thangṭhatnak caan kan hmuh ṭhan khawh caah hin Bawipa kan i lawm tuk. Biakinn i rami siseh Bawipa online Bawipa a pummi vialte thluachuahnak pe ko hna. Kan pum biakinn rak phan kho hlah hmanh usih Bawipa. Nangmah nih na kan pekmi chungin Bawipa chawtlawm te cu Bawipa na sinah kan rak put ṭhan cang. A ṭha bik ning in thlaw kan chuahpiak ko ti a zaangfah kan in hal. Hmailei zongah Bawipa hi bantuk in pekchanh duhnak lungthin kan ngeih i hinak in Bawipa kan ngeih chinchin i pe kho rih lomi hna zong Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi a si i amah sinah a kir ṭhan awk a si ti lungput in Bawipa kan in pek khawh chin nakhnga nang nih thlaw rak kan chuah ko tin kan nunnak kan chaw kan caan kut ap in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan nunnak hi kanmah ta a si lo, Pathian pekmi a si. A man in cawkmi kan si. Cucaah kan nun hi Pathian sunparnak caah hmang usih kan caan a liam sual lai. Nunnak petu Bawipa a si. Kan zeizong hi Bawipa ca siseh. Kan ṭhawnnak le kan thazaang vialte hi Bawipa Pathian pekmi an si. Kan fimnak vialte zong hi cucaah kan nun hi Pathian sunparnak caah hmang usih kan caan a liam sual lai. Fimnak petu Bawipa a si. Kan zeizong hi Bawipa ca siseh. Kan ei ti rawl sui ngun chawva vialte hna le fenen hi puan hna zong. Pathian thluachuahmi an si. Cucaah kan nun hi Pathian sunparnak caah hmang usih kan caan a liam sual lai. Ṭhawnnak petu Bawipa a si. Kan zeizong hi Bawipa ca siseh. Taksa thinlung thlarau damnak a kan pe kho tu le daihnak petu cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah kan nun hi Pathian sunparnak caah hmang usih kan caan a liam sual lai. Damnak petu Bawipa a si. Kan zeizong hi Bawipa ca siseh. Bawipa na sunparnak co ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun na sermi ni sunglawi ah hi bantukin Khrihfabu na ke hram ah rat in na hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk loin na kan cawi i thluachuah na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian, tu chun caan ah na ke hram ah kan rak ra, lunglawmnak raithawinak kan in pek. Kan thazaang, kan fimnak, kan ṭhawnnak ruangah si loin na kan dawt ruangah Bawipa kan Pathian, tlangrai lakah, thawngpang ṭhalo lakah lunglawm tein na kan chiah i Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan sersiam piak caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um lai. A ihkhun in online in thlarau thazaang a rak lami zong an um lai. Bawipa nangmah nih leng hram ko hna. Thiang Thlarau in leng hna law na aw theiter hram ko hna. Na fapa Reverend Lian Ceu zong thazaang ṭhawnnak in khahter law na bia in cawm law kan Pathian Bawipa hnangam daihnak in khahter hram ko tiah kan in sawm. Taksa damnak kan duh hringhran, kan herh hringhran ko Bawipa, sihmanhsehlaw nangmah kut ah kan um, nangmah program ning tein na kal i nangmah sunparnak ca tu ah na fapa nunnak zong kan hmanpiak hram ko tiah kan in sawm. Dam loin inn ah aa kuahmi zong tampi an um lai. Nangmah nih lamhruai cio ko hna, na fapa Ṭial Sang tel in kan Pathian Bawipa kan theih lomi kan unau tampi an um lai. Thazaang ṭhawnnak in khahter hna law, na bia le na hla in cawm hna law, thinlung taksa thlarau damnak in khahter hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, hi coronavirus nih hin vawleicung rampi dinh loin a den cuahmah ko. Bawipa kan Pathian, kum cheu a deng cang, nangmah kan in sawm ṭhan. Rai a damtertu le a ṭiantertu cu nangmah lawnglawng na si caah nangmah kan in sawm ṭhan. Vawleicung pumpi in hi rai hi na ṭianter i America ram pumpi zong in a ṭianter nakhnga nangmah kan in sawm ṭhan. Hi rai thawng in sibawi tampi nih, scientist tampi nih ram hruaitu vialte nih sertu Pathian na sinak le dawtu Pathian, khamtu Pathian, damnak petu Pathian na sinak fiang chinchin in an hmuh khawh nakhnga zong Bawipa cawlcang hram ko tiah kan in sawm. Atu ah hin kan fanu kan fapa le sianginn an kai ṭhan cang. Bawipa nangmah nih veng ko hna. Hi COVID-19 nih sianginn harnak pek loin zawtnak hrik karh loin Bawipa kan Pathian tlamtling tein tluang tein sianginn an kai i an sianginn kainak ah hi tlangrai nih hin harnak a pek hna nakhnga lo Bawipa kan Pathian pakhat hmanh hi zawtnak hrik nih Bawipa a tlun hna hna hnga lo caah veng hna law lawm tein le tlamtling tein sianginn an kai khawh nakhnga Bawipa na kut kan samhpiak hram ko tiah kan in sawm. Kan fale tampi nih fimnak an i chap i Bawipa hmailei ah mifim mithiam ram hruaitu na rianṭuantu scientist tampi an i chuah khawh nakhnga ding caah kan fale thinlung ram ah Bawipa nangmah fimnak chapchih hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian kan Kawlram lei zong ah Bawipa tanghra on ong sung zong Bawipa cazin an chuahpi cang. Tukum Bawipa tampi an on ti thawngpang kan theih tikah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa anmah thiamnak hrimhrim in an on i Bawipa University ah Bawipa an thiamnak a karh chinchin nakhnga mifim mithiam tampi an i chuah khawh nakhnga ding caah kan ram lei zongah Bawipa fimthiamnak a cawngmi fanu fapa vialte thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Palewa ram lei zongah Zakhain ralkap le Kawl ralkap ruangah harnak a tongmi kan unau tampi an um i atu ah hin CNF nih an zuan hnawh hna i an karlak ah daihnak a um khawh nakhnga Palewa khuachung ah Palewa peng chung a ummi kan Chin miphun vialte Zakhain ram a ummi Bawipa kan miphun hawi vialte Bawipa kan Pathian ka kip hmun kip ah Bawipa cozah ralkap le tlangcung ralkap dohnak ruangah harnak a tongmi kan miphun hawi tampi Bawipa nangmah nih umpi hna law kan ram chungah federal democracy ram ṭha a chuak i Bawipa hi bantukin cozah ralkap le tlangcung ralkap Bawipa miphun ralkap an i kah ti nakhnga lo kan ram cungah daihnak in khahter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa a rauh hlan ah tukum chungah hin thimnak a um cang lai. Ram a dawtu, ram a hruai khotu, a ṭhanchotertu minung thim an si khawh nakhnga zong Bawipa lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. America rampi zong ah Bawipa November thla chungah thimnak timtuah cuahmah lio a si cang. Ram a daihtertu, vawleicung rampi ah daihnak phorh khotu, ram a himtertu thim a si khawh nakhnga Bawipa lam kan hruai hram ko tiah kan i sawm. Kan Pathian Bawipa tu chun caan ah hin company kip ah rian a ṭuanmi kan nu kan pa, kan u kan nau, kan fanu kan fapa tampi lam hruai hram ko hna. An rian ṭuannak in hi COVID-19 hrik Bawipa an lak nang hnga lo. Hi hrik nih Bawipa a chawnh hna nang hnga lo caah nangmah nih him tein kan chiahpiak hna law an rianṭuannak in an him i an rianṭuannak in Bawipa nangmah he bia an i ruah i na aw an theih i kan Pathian Bawipa cuticun na biatak chungah an pil khawh nakhnga Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah kan in sawm. Hi COVID-19 ruangah rian a ṭuanmi siseh, Bawipa kan Pathian inn a ummi vialte nih daithlannak lei ah kan luh nakhnga lo. Bawipa kan Pathian i pum loin thlaruk thlanga thlaruk lei kan lut cang i Bawipa vui 20 le vui hnih tiang online kan i pum tikah Bawipa kan Pathian thlarau thazaang dermi tampi caah cun daithlannak ram lei ah an lut i kan Pathian Bawipa tlau cuahmahnak lei an pan. Thiang Thlarau in sawm hna law hi kan Pathian Bawipa hi COVID-19 nih hin nangmah he a kan ṭhentertu, a kan hlattertu si loin kan Pathian Bawipa na aw a kan theihtertu le nangmah he naih. tein a kan umtertu ah kan thlenpiak law kan chungtel Bawipa kan Pathian online pumnak zongah daithlang i thlacamnak zongah daithlang mi kan umnak hnga lo Bawipa kan Pathian pakhat cio nunnak ah bia chim law Bawipa kan ṭhawnter hram ko tiah kan in sawm. A rauh hlan ah kan i pumh khawh nakhnga zong tlang kan tlak piak hram ko tiah kan in sawm. Tuchun na bia in kan cawm ṭhan law, na hla in kan cawm ṭhan law, kan theihmi vialte hi thlarau tirawl petu, taksa thinlung thlarau damnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Caanṭha kan petu kan Pathian min nan hmasa bik ah thanas ko seh. A pahnihnak ah hi bantuk tein a thawngṭha aa hrawmmi kan dihlak cungah hin Thiang Thlarau cawlcang dingah Thiang Thlarau ka sawm. Thlathum, thlaruk, thlasarih chung zultu taktak kong kan chim cang i Khrihfa Khrih be nun hi zultu taktak sinak cu a si. Ti kha sako nak cun cun zultu taktak nih khan biatak an pehmi cun biatak nih khan luatnak kan pek i cu luatnak cu minung duhnak luatnak si lo sal sualnak chung luatnak a si. Cu sualnak chungin luat kan hmuh duh caah kha biatak nun hau. Cun biatak nun kan theih khawhnak kha zultu nun hau ṭhan. Cu zultu nunnak kan timi cu Khrih he aa peh hau. Khrih he peh loin nun a tling kho lo ti kha fiangphut a lang caah Johan pariat 31 hnu ah riachak ka duhmi cu Johan paruk 66 hi si. Cu ruangah cun a zultu tampi cu an let ṭhan i ti. Cu ruangah mah ruang kha ni chun chim ka duhmi si. Zei ruangah dah na let timi ka chim ka duh. Hika aa ṭial lo. Cu ruangah a zultu tampi cu an let ṭhan i an zul ti lo a ti. Cucaah Jesuh nih khan a zultu hna cu a thawh hna i a thawh hna i nannih tah nan kal ve lai maw ti hna. Phun chap nannih tah ka sin in nan nan kal nan ka nan ka kaltak ve lai maw ti kha a chimmi a fiang tukmi cu cu ruangah timi kha tuchun ah chim duhmi cu si. Zultu ṭha, zultu taktak timi hi phundang chim ahcun Khrihfa ṭha si ko. Khrihfa ṭha zei kan tah lai? Bawipa aa peh pengmi si ko. Khrihfa ṭha zeitindah kan hmuh khawh hna lai? Nifa tein Bawipa biakinn a nungmi si ko caah thla sarih chung hi hi zultu taktak hi ka daupi peng i atu ah thawngṭha aa hrawm ṭimi hna sinah hal ka duhmi cu mah vialte chim cang i pakhat tal hi tlangtar mi hi nan bahal maw ti nan bahal maw ti hal kan duh ngai hna. Pakhat te tal hi kha pakhat te tal hi kan chimmi ah hin Abraham hi an um hnga maw ti hi hal ka duh i tahchunhnak ah zultu taktak timi cu nifatin te mah valam aa pummi kan si ti kan naupi. Cun pahnihnak ah zultu taktak timi cu sualnak kaltak si te kan ti. Cun zultu taktak cu Pathian duhnak kha nifatin tuah si te kan ti. Zultu taktak cu si lo e, a nung ngai khi si ko e, nung ngai nun hi zultu nun si ko e te kan ti. Zultu taktak cu saning dihlak in Bawipa bochan si ko e te kan ti. A chun nih zultu taktak cu Khrih hngah than hi si ko e kan ti fawn cu. Cucaah cun thong biat thawngṭha kan chim lengmang i a ngaitu nih hin te kan chimmi ta hi teh nan ruat ṭhan bal maw timi zong hi hal kan duh hna i tuchun ni ah bet ka duhmi cu Khrih bia in Khrih a bia in nun hi zultu taktak tu si ko timi ka si lai. Khrih a bia nun hi zultu taktak tu si ko ti ka chim ka duh i hi kan kan Lai caah pakhat te a fiang lo ngaimi cu ka cawnpiaknak kha ka cawnpiaknak kha ti lengmang. Mirang ca pret a khin ka zo ti ah khin teaching timi an hmang bal lo. Abide in my word hman lengmang. Abide, abide ti lengmang. Abide timi cu then lo ka si. A then lo ka si. Phundang chim ahcun ngakchia khi thlanga thuru tiang khi minun si khi an i feng rih lo. An nu he khin pumkhat kan si tiah an zumh. Nan thei nan thei ko te ka ruah. Ngakchia khi keimah ka si timi khi an thei rih lo. Keimah si lo khin an nu he khin nun hrom an si. A nu he kha a nu naa khat dih a nu he khin mu. Cucaah cun ngakchia a vun upa deuh tikah an hah bikmi cu aw ka nu le keimah hi pumkhat kan si ṭung lo ti a vun theih te ah khin a ngaihchia bin ti. Ngakchia hi sakho kan cawn rak mu. Mah can ma tlu pumkhat ka si ko te zeizong vialte a nu a bochanmi kha aw ziah ka nu he keimah he pumkhat kan si ka ti mi si ṭung lo keimah pek si ko hi te a vun the cang ah khuan duan ti khuan ruan ti cucaah chim ka duhmi cu hi Johan pariat 31 hi abide in me timi hi hman ka duh ngai ve ka bia chungah ka bia pe u ka bia pe u cucaah ngakchia nih a nu he kan khat ko tiah a ruah lio zeitluk in dah zeitluk na hna ngam zeitluk in dah aa lawm zeihmah chamuna nei lo za za ka nu ṭang kum ko te the te ah khan zei paoh khi a ngamh cu bantukin zultu ṭha kan timi cu zei bantuk thil kan tuah zongah khin Khrih ṭang kum ko hi te Khrih dawtnak ṭang kum ko hi te timi a hngal khi zultu taktak cu sen ti Cu pahnihnak ah cu bantuk ngakchia vun ṭhang i aw ka nu le keimah hi pakhat pumkhat kan si ṭung lo ti a vun theh cang ka khan khua ruah cang. Minung zong hi Khrih dawtnak Khrih vel he hin ka vun the tiah khin Satan nih khin zeitindah ka hlen lai phunphun rian ṭuan ve ti ka si. Cucaah cun truly disciples True timi hi minung biachim te kan hmang tuk lo. Minung biachim dah ka mu. Ah, oh a si maw timi oh truly kan ti bal lo mirang mirang holh ah hin. Si lo mei? Oh a si maw? Ah si tak ti. Oh truly kan ti bal lo. Oh really kan ti zo kha. Mah ta cun truly timi really a khat ko timi chim ka duhmi si. Truly really timi a khat ko timi kha nan chuah chim ka duh caah Khrih nih a zultu hna le a zummi taktak siter a kan duh tuk caah nifa tein ol rian ṭuan. Biatak in nung hna sehlaw ka bia chungah nung hna sehlaw tiah phuphu in rian ṭuan. Mitampi nih an chim vawlei cungah hin minung hi phun he kan um an ti. Pakhatnak Khrih zum lomi, pahnihnak Khrih zummi miphun pahnih kan um ti an ti. Sihmanhsehlaw minung nature, minung mindset, minung thinlung hi ka that lemang te keimah tawk tein phunthum kan te ka ruah ka ruah keimah na cun phunthum kan te ka ruah. Number one, sertu a thei lomi mu atheist ti ko sih. Pathian um zong lo zong ma tawktan lomi biaknak nei lomi phun khat. A phun hnihnak ah mindan nei ko Buddha bata Muslim whatever Khrifa an i biatak lo. Buddha pa nih Buddha caah thi ngam ve lo. Hindu pa nih Hindu caah thi ngam ve lo. Khrihfa hna zong nih hin Khrih caah hin thi ngam ve lo. Khi a min sawsawh te khin min khumh Khrihfa ka ti ko sih. Kan tam kan tam tuk. Min khumh Khrihfa kan tam tuk ve. Min khumh min khumh Hinduism tam tuk ve. Kawlram an thei ko tu ta tu mah ba ta cu amah Buddha nih chawnh a chawt hna cu mu. Hi cu Buddha tan si lo. Politic an si ti an chawt hna. Kha bantukin Khrihfa nun ka zoh ve tikah hin Bawipa a zum dengmang mi kan tam ngai. Khrihfa dengmang kan tam tuk. Khrihfa dengmang kan tam tuk. Mah ca cun Pathian a zum lomi Sia Luis nih ca ṭhatmi ka zoh ka rel i ka lung ka lung a ka suk ngaimi cu pakhat cu Pathian a zum lomi cu a thi e ti. Sape satan ṭahmi sape thlan an kalpi e ti. An vui tikah khan anih cu amah si amah sin ṭial i sihmanhsehlaw a thlarau khua kal lai cu ka thei ti lo an ti an ṭial cu. A thlarau khua kal ka thei lo an ti tiah can ṭial cu. Nangmah le keimah zong tu ah hin Khrihfa kan i ti ko i a deu kan tam tuk lai cu. Kan tam tuk lai. Kan tam tuk lai. Cucaah cun vawlei cungah minung pathum pakhatnak ah Pathian zum lomi, pahnihnak ah biaknak nei ko natein a biaknak ca a nung lomi, pathumnak ah Jesuh Khrih cu sining vialte bakin aa zummi, a tlaihchanmi, Khrih caah nun nun a ngamhmi hi an si timi kha phuntuk ka ṭhen. Pathian bia ka duh cang ka tein ka caah testimony chim ka duhmi cu Khrih dawtnak ka vun pe cem tikah hin thongkhat zariat songkua thongkhat zariat somre kum somre kum khat methla ni khat khuazei khua Panthado khua Panthado khua ka pe Pathian bia hi ma ti ka vun pem lio ka lung chuakmi cu Johan cu kuat si Johan cu kuat rel kum kho bak lo ke ke ma hi Bible ta chungah hin Johan cu kuat ni tampi ka nu a thlen te ka ruah cun Efesa nih thlen Galati nih thlen mah cun Galati ka nun a tommi ka tial ve cawk cawk ve Efesa ka tial cawk ve atu hrawng hi atu COVID um, um hi Titus nih Titus nih a ka thlen tu hi Titus cu chapter zet um pathum lawng um a tlawmte tu hi thlenga ka rau cang ka di kho lo Zata pa zat chap thong lam ko cu tu thla thlenga chung ka di kho bak lo Titus khi ah ka van rel tu te khin an thiam khon a po phim khon ning ka ti kan nu nih po phim o zia phim lai ta nangma te ne ma po phim ti ve ka ti o ka zo te phim tu ke a ti ning phim tu ke ka ti a chuna Titus anga pahnih a me hleng ah ke Pastor Titus ti cu mu na nawlngeihnak kha Khrihfabu ah na nawlngeihnak ka fakpi hmang kha ka hal cang Laimi pa ta nih hin Khrihfabu chungah hin nawlngeihnak kan hmang bal maw timi tampi ka ruat te a perimi cu aho zong nih pa ta na ṭuan ruangah aho zong nih in zohchuk in serset in zomhtaih hna hlah seh ti cu no one despise you because of your servant of God tiah kan ka pial sual ka ngaithiam mu i Johan nih a chim duhmi hi Johan pakhat ah kan rel si ahcun Khrih sinak vialte khan kan hmuh lai. Son of God sinak kan hmuh lai. Pathian tuufa sinak kan hmuh lai. Khamtu sinak kan hmuh lai. Chapter 2 ah kan hmuh. Jesuh Khrih a sunlawinak, a fimnak, pu vun lengmang. Chapter 3 kan phan cang dal thumnak ah mifim Nicodemus biaruahnak kan hmuh cang. Chapter 3 hi phuna chim ahcun biathanak chapter ti khawh si. Laimi pawl nih hrin thal thal ka pom lo eh. Piangtha thal ka pom lo eh. Bible ca pom pom lam lo. Na hrin than tabak um ko cu. Na hrin than lai. Na pom lai ti um lo cu Bible ca hin. Na pom lai ti um lo, hrin than na si lai ti si ko cu. Ma ca kei cu ka pom pom lo kan bui le kan bui lo ding kan bui cu. Cun hrin than na si lai ti kan bui ti lo cu. Cu caah cun chapter 3 nih a sawh duhmi cu kei cu nunnak le thihnak ah nung tu ka si ti kha chim ai. Ma cangka kha Judah vialte an lo cang. Sia thihnak ah nung tu cu Elohim si ṭung. Zeiruangah nunnak a nung i tu cu elum si ṭung. Ani cu Joseph a si lo maw? An buai tuk cang. Chapter 4 a chim a sim. Samaria nu van thlen ko ai. Thawngṭha kal cang. Thawngṭha le kal cang. Chapter 5 ka zoh si ahcun khuaruahhar a phungphung tuah cang. Minung damter hna. Daruk na kan hmuh ahcun Pathian fa a sinak Messiah sinah vialte a vun chim ciam le atu chim atu kan chim bantuk khan cu ruangah cun ti cang kha mah vialte vun chim mi Johan paruk son paruk khan jadi ti cu ruangah cun ti zei ruangah Pathian ka si ti phuang ngam cu ka fim dah keimah lo cun zeihmanh a si kho lo ee ti kha si nunnak la thinak ka si ee tiah a ti Samaria nu keimah hi cu ka hngal lo nunnak tiput ka si cu tem vialte kha a sining vialte a vun chim ciaman tikah cun a lau tuk cang bantukin lunau hna cu tikah cu ruangah cun a zultu tampi an kal tak ee ti Keimah thlang ka cuan te tikah hin ah a va fah lai ning mu. Zeicah an kal tak? Khuaruahhar a tuah ko lai. A tuah lu ti lo. Changreu panga nga pahnih mi rawh dang hna a dang ti hna lo. Phundang chim ahcun zultu caah nunzia a chim cang. Khrihfabu caah lungput chim cang. Amah a zul khotu hna caah phundang chim ahcun lungput, nunzia, ziaza a vun chim cang tikah lungdong cang ai. Lungdong cang. Ah tiah an lungdong dih cang. Zeiruang ah dah an lungdong? An zum an zumhmi kha a dio si cu a dio si cu. Biatak si lo cu. Biatak si lo. Khrih bia nung lo, biatak an pemh lo le Khrih nih an nunnak kha nawl ka ngei seh ti kho lo. Phundang chim ahcun an nunnak kha Khrih an pek an pek kho lo. Kan nunnak hi Khrih thawng si khan ti kho ti lo tikah Judah mi hna nih cun khuaruahnak na bochan nan theih cio. Greek mi nih fim na bochan nan theih cio. Rom mi nih nawlbia na bochan nan theih cio. Nan theih cio. Cucaah cun Judah mi hna nih Jesuh vun kal tak bantuk hin tuchun aa pumi vialte hna zong nih hin thlacamnak in Jesuh kan kaltak ve maw ti ka ruat ngai. Thlacamnak in Jesuh kan kaltak maw? Thura chuka penak in Jesuh kan kaltak maw? Lawmnak chimnak in Jesuh kan kaltak maw? Dinnak in Jesuh kan kaltak maw? Felnak in Jesuh kan kaltak maw? Kanmah he kan tlum maw timi khi a ka ruat ngai. I Khrih zultu ka chim bantukin my word my word ti lengmang. Ka bia nung law ti caah khuazing Pathian dawtnak a ṭhatnak le a vel hi nifatin kan ruah peng si ahcun sualnak aa to kho lo ee tiah nikum ka chim cang. Kan ṭhan lai. Pathian a ṭhatnak, a sunlawinak, a dawtnak a vel hi nifa tein ruah peng man law biachia a chim kho hrim lo. Thangṭhatnak nun nih thangṭhatnak nih a ṭhui ko lai. Lawmnak nih lawmnak nih a ṭhui ko lai. A bia kha kan thinlung ah kan ruah peng ko si ahcun cucu a bia kha kan thinlung nifate kan ruah peng nak nih khin dakaw zultu ṭha sinak a kan mer ko cu. Zeidang si lo. Bawipa bia nifate ruat hmanh. Zeitin ruat ko. Zeiruangah dah Judah mi hna nih hin a thiangmi khi nithum ni ah le thak phung si nan theih ko lai cu. Vang ngei ciami, nupi nei ciami, second lethah si ahcun nili ni ah na lethah ṭhan. Zeiruangah timi cun hong chim te lai. Cucaah cun hin chun ah hin a bia cu nifate ruat duh law ti. A bia cu a si timi kha a vun chim tikah kei cu nunnak changreu ka si. Nifate na kan ah khin Jesuh cu nunnak changreu si te ruat peng hmanh. Kei cu ceunak ka si a ti. Kei cu vawlei mi ka si lo a ti ṭhan. Kei cu tuukhal ṭha ka si. Kei cu pa chungah ka um. Kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si. A tam tuk ka chim cawk lai lo. Mah Pathian bia khin nifa tein Khrih bia khin nifa tein ruat law na zumhnak hi pu te a ṭhang ko lai. Na thlarau a ṭhang ko lai. Zeiruangah Khrih bia cu zumtu caah kan teinak si. Khrih bia cu zumtu caah kan ṭhawnnak si. Khrih he paitla nun kan ngeih kan ngeihnak hi Khrih nih a kan upimi si caah Khrihfa hna Jesuh Khrih hi Judah mi hna nih an zumhmi an el ṭhan bantukin nangmah le keimah teh thlacamnak hi Jesuh Khrih hi kan hlawt ve maw? Thawhlawm peknak in teh kan hlawt maw? Ni kha dah zeitluk baba na rel? Ni kha zeitluk dah Bawipa na pehtlaih? Pathian na pehtlaihnak hi a ro ca khawh si ahcun atu ka chim cu Khrihfa dio si ko dio kan si ko lai. Biatak um lai lo. Zumhnak paoh hi biatak si lo chim ka duh. Not all beliefs is real. Zumhnak paoh hi biatak si lo. Biatak cu Khrih thlarau khi si cu. Theih ding cu. Cucaah cu biatak lo in minung nih zumhnak ngei khawh a si ko. A tak hngalhnak nih hin biatak chuahpi kha. Biatak hngalhnak nih a simi taktak kha a chuahpi khawh. Kan cawnpiaknak nan zulh ahcun ka cawnpiakmi hna chungah nan um ahcun keimah he nan i pehtlaih si ahcun zumtu taktak nan si ti a tam tuk kan hmuh. Cucaah Khrihfa hna zumtu taktak Khrih nih kan duhpiakmi cu amah bia chungah nung si ko. Amah bia chung in kal. Amah bia in nun. Fiang chim ahcun vawlei le a chung thilri in kan nunnak hi uk a hruaimi si loin ṭhan lai. Zultu taktak, zumtu taktak, Khrihfa tak timi cu vawlei cung vawlei chawva vialte nih hin kan nunnak uk a hruaimi si loin Khrih bia nih uk a hruaimi, Thiang Thlarau nih uk hruaimi kan si har ko timi kha Jesuh Khrih nih cawnpiak kan duhmi a si. Khrih chungah ummi nih Khrih bia kha an ruat peng caah kan ṭhan lai. Khrih chungmi hna nih Khrih bia kha an ruat peng caah khan nifa nunnak ah an lawmhnak hi vawlei si ti lo. An lawmhnak cu Bawipa bia peng ka si cang. Sam pakhat ah ka chim te lo. Cucaah cun Khrih chungmi hna cu Pathian bia kha Khrih bia kha an ruat peng caah Khrih bia cu an nunnak ah lamhruaitu si cang. Fimchimtu si cang, bawmtu si cang, tehna petu si cang. Cucaah cun Khrih a dawtnak a vel Khrih a dawtnak a vel a thluachuah hi ruah peng ko si ahcun midang kong ka chim kho si lo e thawngtha peng thawngtha peng chim thawngtha peng chim ko lai ti kha fiangput le lang ni to rong cu ko ram ah election kong candidate kong chim lengmang le an buai ning khi ka zoh i eh an buai lai so zeihmanh tuah kho fawn lai lo cu a zeihmanh tuah kho lai lo an buai buai lai zeihmanh zeihmanh fawn lai lo ti kha a lang tuk caah cu ruangah timi cu Jesuh Khrih nih amah zultu a si hnga ding cu nifatin te ka vailam a put lai a ti. Ka duh taktak simi cu nifate thlacam nun nei lai. Ka duh taktak cu thlarau lawm te lai ti cu. Ka duh taktak cu nawl ngeimi si lai a ti. Bawipa Bawipa ti pawl nih hiti kha vancung khua an phan tak si lo. Hawi dah phan lai? A nawl a ngeimi si ko cu te. A nawl a ngeimi lo nan phan lai vancung khua hi. Mah a nawl ngei cu ko tu kan i chim hna cu. Kan hnu lei ah kan pa pa nih chimmi ka lungtling ngai pakhat um mi ka chim lo hi kan thu ko hi. Pastor caah thla na cam piak bal si ahcun pastor sinah a chuakmi bia kha na chung kho lai lo. Lo ṭhan lai. Pastor hna caah thla na cam lo si ahcun thla na cam lo si ahcun zeitluk in Paul nakin a ṭha deuhmi thawng rak ah khin nun nan thleng lai lo. Nan ching nan thleng thleng lai lo. Mah bantuk kha mi vanchia cu an si. Farasi an si ma kha. Khrihfa upa, Khrihfa upa si ko ṭung i pa ṭa hmanh ca hmanh tha a cam kho lomi cu zeitindah vancung pennak cu an ta si kho lai. Cucun mah ruangah cu ruangah timi kha thlacam duhnak in chura chukha pehnak in Bible relnak in aa phetchan paoh kha cu ruangah cun timi kha a chimmi si. Phetchan mu phetchan ti ko seh a si. Khrih bia nih an nun a thlen cangmi Peter, Johan in ka lawngter lai. Cu ruangah cun zultu tampi nan kaltak. A zoh hna. Nan nih tah nan kal ve lai maw ti cang kha. Pastor nunnak ah hin ka zoh tikah hin mivanchia aa telmi cu Khrihfabu upa si ko ṭung i thlacam nun lomi khan si. Khrihfabu upa ṭuan lengmang ko ṭung i rawl zong bal lo. Nubu zong ṭuan lengmang ko ṭung i biatak bal lo. Mah hna pawl khi cu zeihmanh in thlarau thawngṭha chung ah khan an nunnak ah rian ṭuan lai lo. Rian ṭuan lai lo. Kha bantuk kha dakaw Jesuh nih hmun ah te ah khan zultu hna zultu hlei nih a zoh hna. Nan nih te nan ka ve lai maw ti kha a va caah. Nan nih teh nan ka ve lai maw tiah a ti. Pathian bia nih a hruai cangmi, thlarau nih a hruai cangmi Peter nih zeitin ti kha Bawipa aho sinah kan kal hnga? A zoh hna tampi an kal tak lengmang an kal tak thluahmah cang. A zoh le zumtu pawl kha ningzah ningzah pah cang cu. An ningzah pah cang. Peter put a dir. Bawipa ka Pathian Aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak a neitu cu nang pin si cu. Kha, lo lo, bia chim ṭha tuk ee. Zungzal nunnak bia ngeitu nangmah na si. Atu le bang cu kan zun a sau tu cang i nangmah hi pei Pathian nih ram tin si ko cu te. Kha. Amen. Nangmah hi pei Pathian ram tin si ko hi te. Atu cu mithiang na sinah ka fiang tuk cang. Na si kha kan hmuh cang caah, kan zum cang caah kan hngalh cang ee ti kho. Cu tu ka a thi tiang Khrih ca nung. Zungzal nunnak a ngeitu nangmah sinah um loin khoika dah kan kal khawh lai ti kan ti kho ve maw tu ah hin? Ahodah zungzal nunnak cu a ngei ti kan i fiang taktak kho maw? Aho nih dah vawlei cu a tei kan i fiang tak kho maw? Zungzal nunnak a ngeitu na si, khamtu na si caah kan in zulh ko, kan thih tiang tiah fiang te chim cu. Chim cu. Zultu ṭha, zultu taktak kan timi cu Khrih bia in an nung i nifate a cawcang an si. Biatak thlarau thisen tanmi a ṭhawnnak le va ngeihnak nunnak le ceunak chungah um an si. Khrih bia nih kan nunnak ah khua vun sa tikah cun mah sining vialte a tlum thluahmah a tlum thluahmah le Pathian sining kha a ṭhawng chin lengmang. Zultu ṭha timi cu fiang thiam cun nifatin Bawipa lam te si ko, lam te si ko. Nawl ngei te nun si ko. Thiang Thlarau lamhruainak nawl ngeih le Khrih biakinn nun si ko. Bawipa hawikom si ko. Zumtu taktak, zultu taktak kan ti lengmi cu theihmi, hngahmi, hmuhmi, zummi hna kha Khrih ram kaunak caah hman khi zultu taktak si ko timi ka lang i unau hna zultu taktak nih cun keimah sual ruangah Jesuh Khrih cu a fak bikmi thinak in te zumh ning an si. Dinnak ka hmuh khawh nakhnga thlan chungin a tho ṭhan i zungzal nunnak ka hmuh khawh nakhnga thaizing zong a ra kho ko, kiptu ra kho ko tiah zumhnak he nun khi zultu taktak nun cu a si ko. Pathian nih thluachuah piak hram seh. Tuchun a bia thiang aa hrawmmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu atu zungzal tiang hmun cam ti hram ko seh.